manager. Yun ang manager. Bartender at manager. Organizer. Hindi ko alam yung baso ko kasi gano'n. Yung gano'n may baso ako. May baso ko gano'n. Pang ano yun? Pang bartender. O, Chin! Ito na lang, Chin! Kaway-kaway naman dyan! Kaya pa, kaya pa! Chin! Mas malinaw nga. Oo, baka mo. Wala ako eh. Ay, wala ka ba? Tutok pala! Tutok! Oh, tutok! Tutok! Tutok mo ba? Hey! Nangangampanya lang to ah. Ito yung manager. Ito, ano, sexy Tari. Auditor. Bartender. Bartender pala. Nakatimsa na. Ito, vice president. Timsa na. Vice President. Ubus na yung mangga nila. Pipino with the, ano nga ba yung pinakurat? Pinoy kurat. Kakain sa, kakain sa. Ayan ang organizer. Ayan the songer. Songer. That's the singer. But the songer. Ayan the songer. Ano ba may score po? 68? Ay, patay mo na. Nauligaya ko na doble. Ay, oo, doble. Ay, wala. Nasa inyo may mong nasa kanya. Nga lang, sa gitna mo yan. Ano ba, tama na?